Ñahe Mba'épa nde rejapóne reikuaaséramo mba'éichapa oĩta pe tiémpo pe semána oúvape, por ehémplo? Katuetei rehecháta televisiónpe, rehendúta rádiope. Umi notisiérope siémpre oñembohasa pe pronóstiko del tiémpo, oñemombe'utahápe iporãta o ivaipukútapa hína pe tiémpo. Taha'e ta'eháicha ko'ág̃a rupi ndahasyiete jaikuaa hag̃ua avei upéva, no es cierto? Por ejemplo, internet rupive, pe jagoogleáramo, ñamoĩramo tiempo, ha upépe osaltáma ñandéve una semana o dos semana g̃uarã pe pronóstico del tiempo, ajépa? Péro yma ndaupeichaiete va'ekue. Péro lomímonte ojekuaa mba'éichapa oĩta pe tiémpo. Ñapensami yma ñande aguelokuérare. Paraguáipe, por ejemplo, ha'ekuéra yma ndoguerekói va'ekue la televisión, sa'i oĩ oguerekóva la radio. Péro una semana antes de que oky, ha'ekuéra oikuaáma. Mba'éichapa oikuaa? Por ejemplo, ñande abuelokuéra ojegia pe Ñandejára creación rehe, umi vicho'i rehe. Por ejemplo, pe tahỹine, pe arroyo cóstare pe zona baja-gui ojupi pe zona alta-pe. Oñepyrũ umi ituvái jetapa ovevejoa umi guyra'i ha pe vicho'i rehe okaru. Upépe ñande abuelokuéra oñeme'ẽma en cuenta de que pe tiempo ivaipukutaha hína. Upéicha avei pe tiempo iporãpukútaramo ha'ekuéra oñeme'ẽ avei en cuenta. Por ejemplo, ha'ekuéra opu'ã temprano, las 4 de la mañana pe fogata ypýpe, pe ojetapyhápe, kay'uhápe hína, ha otopáramo cerrazón ypytũ, upépe ha'ekuéra oñeme'ẽma en cuenta de que pe tiempo iporãpukutaha hína. Mba'épa ñanembo'e ko mba'e? Ko mba'e ñanembo'e de que heta tapicha ikatuha oikuaa mba'éichapa oĩta pe tiempo de diferente forma, ya sea ñande abuelokuéra o ñande ko'ág̃a rupi pe internet rupive o umi noticiero rupive. Ajépa. Péro mba'épa chuguikuéra la okañýva? Chuguikuéra okañy pe mba'e iñimportantevéva. Mba'épa hína upéva? Mba'e tiémpopepa ñaime ñaína. Upéva okañy chuguikuéra. Péro ñande jastudiáva la Biblia ha jaikuaáva la Biblia ombo'éva, si ikatu jaikuaa upéva. No? Mba'e tiémpopepa ñaime ñaína. Mba'éichapa ikatu ñande jaikuaa upéva? Pórke Jesús oheja va'ekue ñandéve heta señál, heta techapyrã ikatúva ñaneipytyvõ jaikuaa hag̃ua mba'e tiémpopepa ñaime ñaína. Jahechamína mba'épa oporandu va'ekue chupe idisipulokuéra. Chemoirũmína jaleemi hag̃ua Marcos capítulo 13, versículo 1 al 4. Marcos capítulo 13, versículo 1 al 4 he'i péicha. Upéi Jesús osẽvo pe témplogui, peteĩ idisípulo he'i chupe, Mbo'ehára, emañamína mba'eichaitépa iporã pe murálla ha umi ita oĩva pe témplope. Jesús katu he'i chupe, Rehechápa entéro ko'ã mba'e oñekonstrui va'ekue? Umi ita oĩva ko'ápe katuete ojeitypáta. Ndopytamo'ãi ni peteĩva ojo'ári. Upéi Jesús oguapy pe Sérro Olivotýpe ha upégui ohecha pe témplo. Upémarõ oñemboja hendápe Pedro, Santiago, Juan ha Andrés, ha oporandu chupe ha'eñoháme, Eremína oréve, araka'e piko oikóta ko'ã mba'e? Ha mba'e señálpa oĩta ropilla hag̃ua entéro ko'ã mba'e opátamaha? Jesús he'i va'ekue idisipulokuérape oñehundietétaha Jerusalén ha itémplo, ni peteĩ ita ndopytamo'ãiha ojo'ári. Ha'ekuéra ohendúvo upéva itarovaite oikuaase araka'épa oikóta upéva. Ha upévare derechoite oho oporandu pe jatopáva pe versíkulo 4-pe, no? Eh, ko'ápe ojapo pe porandu he'íva, Araka'e piko oikóta ko'ã mba'e? Ha mba'e señálpa oĩta ropilla hag̃ua entéro ko'ã mba'e opátamaha? Jesús he'i porã va'ekue idisipulokuérape la oikótava. Ha umi mba'e ha'e he'i va'ekue oñekumpli Jerusalén ha itémplo oñehundírõ guare. Péro upépe ndopái. Ko profesía oreko ótro kumplimiénto tuichavéva. Ha japilla hag̃ua araka'épa oñepyrũ oñekumpli, jahechamína mba'épa he'i va'ekue Jesús oiko va'erãha. Ko'ág̃a jaleéta el mismo capítulo de Marcos, capítulo 13, péro jaleéta chugui pe versículo 8. Marcos capítulo 13, versículo 8. Upépe he'i péicha, Peteĩ país opu'ãta ótro país rehe, ha umi goviérno opu'ãta ojuehe. Oĩta yvyryrýi ápe ha pépe, ha avei oĩta ñembyahýi. Péro oiko vove ko'ã mba'e, péva ohechauka oñepyrũramoha umi sufrimiénto. Araka'épa oñepyrũ oñekumpli ko'ã mba'e? Jahechamína umi cinco punto Jesús omensiona va'ekue oiko va'erãha. Pe primer punto he'i peteĩ tetã opu'ãta ambue tetãre. Ha umi tetã guasuete opu'ãta avei ojuehe. Yma umi gerrahápe oñorairõ va'ekue dos ejército nde oñondive. Péro pe primera gérra mundiál rire katu ndaha'eveietéma upéicha. Upépe opu'ã va'ekue ojuehe 32 países de los cinco continentes. Ha upéva oñepyrũ va'ekue áño 1914-pe. Pe Segunda Guerra Mundial-pe katu oparticipa hetave tetãma oñorairõ va'ekue oñondive. Upépe 110 países oñorairõ va'ekue pe Guerra Mundial-pe, pe Segunda Guerra-pe. Siglo XX-pe pe guerra káusagui omano 100 millones ári de tapicha. Upéva he'ise de que 2500 por día ha 100 por hora oñemano hague. Péicha jahecha pe primer punto Jesús he'i va'ekue oiko va'erãha. Jahechamína pe segundo punto, oikóta yvyryrýi ápe ha pépe. Áño 1914 rire umi hénte oñepyrũ oñembyaty umi lugár, umi siudaháre ha heta oĩ opytáva uvikádo oikohápe yvyryrýi o terremóto ja'éva chupe avei. Upévare, por ehémplo, umi sientífiko oikuaavéramo jepe hetave mba'e ko'ã mba'égui, lomímonte hetaiterei tapicha gueteri oisegi omano. Penemandu'ápa pe terremóto tuichaitéva oiko va'ekue Haitípe, áño 2010-pe? Pe yvyryrýi káusagui omano va'ekue trescientos mil tapicha, ha un millón trescientos mil opyta va'ekue óga'ỹre. Áño 1914 rire, prácticamente káda áño oñehendu oikoha peteĩ terremóto tuichaitereíva. Péicha jahecha mba'éichapa oñekumpli Jesús he'i va'ekue avei pe segundo púntope. Tercer punto, oĩta ñembyahýi. Ñande ko'ag̃aitéramo ndajahasái ñembyahýi ko'ápe, ajépa? Péro hetaiterei tetã ótro tetãme heta tapicha oĩ ohasáva heta situasión ijetu'úva, principalmente pe ñembyahýi. Una de cada siete persona iñembyahýi todos los días ko yvy tuichakuére. Áfricape, por ejemplo, ijetu'u, ivai la aporte upépe. Ndaha'éi la ifacilpáva. He'iháicha ñane información-pe upe lugar-pe, ñapensamíntena ko situación-re. Oĩháme peteĩ familia-pe tres integrantes, túa, sy ha peteĩ mitã. Tembi'u solamente oĩ dópe g̃uarãnte. Mávapa ndokarumo'ãi? Pe túa térãpa pe sy? Ñapensáramo ko situasiõre, ko'ã mba'e odesidi va'erã ára ha ára umi tapicha upe lugárpe. Péicha jahecha avei mba'éichapa oñekumpli Jesús he'i va'ekue pe tercer púntope, no? Oĩta ñembyahýi. Cuarto púnto pe relato paralelo de Lucas ha ñapensami ko situasiõ rehe. Lucas capítulo 21, versículo 11-pe he'i avei oĩtaha mba'asy ápe ha pépe. Mba'épa ou ñandéve ñane akãme? Mba'e situasiõpepa jajecha hína ko'ág̃a? Áño 2014-pe pe cólera, neumonía, sida, tuberculosis, paludismo ha hetave mba'asy ojuka va'ekue haimete once millones de persona. Upéva he'ise de que cada tres segundo omanoha peteĩ tapicha ko'ã mba'asy káusagui. Ha ko'ág̃a mba'e ja'e hína? Ñaĩ en pleno pandemia. Noñekumplíripa la Jesús he'i va'ekue? Ajépa ke ñande resa teéipi jahecha mba'éichapa oñekumpli avei ko ñane tiémpope. Pe covid 19 hetaiterei persónapema ojuka. Péicha jahecha mba'éichapa oñekumpli avei ko párte. Quinto punto, Mateo 24, 12-pe he'i avei oĩtaha hetave iñañáva. Ñapensami ko situasión rehe avei. La Biblia ohechauka peteĩ iñañáva ha'e hína peteĩ ha'e hína pe ndorrespetáiva Ñandejára léi. Ha ko tiémpope la majoría umi hénte ndorrespetái la Jehová opensáva, ¿no es cierto? Por ejemplo, umi matrimonio igualitario, pe homosexualidad rehe. Ajépa, umi hénte nopensái Jehová opensaháicha, no? Ha'ekuéra ohecha iporãramoguáicha. Péro ñande tampóko ndaikatúi ñañe'ẽterei ko situasión rehe, mba'érepa? Pórke katuetei oĩ va'erã ipochýva ñanendive ko'ã mba'e ñande ñamensionáramo. Péro lomímonte che ermanokuéra ñande ñañeha'ã va'erã ñaipytyvõ umichagua persónape. Pórke Jehovápe g̃uarã ndaipóri imposívle, no? Ha'ekuéra ikatu avei ojaserka Jehová organisasión rehe. Péicha jahecha mba'éichapa umi púnto Jesús omensiona va'ekue oñekumpli al pie de la letra, no? Jahechaháicha áño 1914 guive oñepyrũ oñekumpli ko'ã profesía ha hetave mba'e oĩva la Bíbliape. Ne'ĩra gueteri ko'ã mba'e oñekumpli peichaite peve. Upévare umi mba'e oikóva ohechauka porã ñandéve de ke mbykypaitémaha pe Jehová ára guasu ñaha'arõva hína ñande kómo kristiáno. Jahecháma haguéicha angete, pe profesía Jesús he'i va'ekue oñekumpli ñepyrũ síglo primérope Jerusalén ha itémplo oñehundírõ guare. Ha pe témplo oñehundi va'ekue ha'e ojehecha va'ekue avei mba'épa oiko va'ekue upe tiémpope. Ha pe segundo kumplimiénto tuichavéva katu oñekumplíta ko múndo aña oñehundi vove. Ha ndépa mba'e ere? Jaikópa ñaína pe ára pahápe? Jahechakuaápa hi'ag̃uimbaitémaha Jehová ára guasu? Umi mba'e oikóva ohechauka porã Jehová ohundipotaitémaha umi iñañávape. Ndajaikuaái araka'e pevépa Jehová ome'ẽta ñandéve tiémpo jaiko porã hag̃ua hendive, no es siérto? Upévare, jahechakuaáramo hi'ag̃uimbaitémaha, mba'épa tekotevẽ jajapo? Chemoirũmína jaleemi hag̃ua Segunda de Pedro, Segunda de Pedro, jaleéta chugui capítulo 3, versículo 11 ha 12 parte A. Segunda de Pedro capítulo 3, versículo 11 ha 12 parte A he'i péicha. Entéro ko'ã mba'e péicha hykupáta rupi, peñatende va'erã mba'eichagua persónapa hína peẽ. Peẽ pene kondúkta potĩ va'erã ha peadora va'erã Ñandejárape pende py'aite guive. 12 párte A he'i avei, Siémprekena peha'arõ ha penemandu'a meme Jehová árare. He'iháicha ape la Biblia pe versíkulo óncepe, opa mba'e hykupáta. Mba'épa he'ise upéva? Ojekortámapa pendehegui alguna vez pende luz un día, dos días mba'e voi? Ha mba'épa oiko jepi umi mba'e peguerekóva pende heladérape? Oñehundipaite, ajépa? Ko'ýte umi heladérape carne oñehundipaite. Ajépa? Ko ehémplo ñanepytyvõ ñantende porã hag̃ua mba'épa he'ise la Biblia he'ívo hykupaha opa mba'e. He'ise oñehundipaitétaha mávapa? Umi naiñe'ẽrendúiva Ñandejárape. Oñehundipaitétaha umi naiñe'ẽrendúiva Ñandejárape. Péro, mba'épa ñande ikatu jajapo ani hag̃ua oiko ñanderehe upéva, ñande kómo kristiáno? Ña, he'iháicha pe téxto avei, ñalee haguéicha ko'ag̃aite, ñañatende va'erã mba'eichagua persónapa ñande Jehová renondépe ha mba'éichapa ñamomba'eguasu ñaína chupe. Ko mba'e iñimportanteterei pórke primeroite tekotevẽ ñanepotĩ Jehová renondépe ikatu hag̃uáicha ha'e oasepta pe adorasión ñande ñame'ẽva chupe ko tiémpope. Añetehápe ñande jajapo heta sakrifísio hermanokuéra jaservi hag̃ua Jehovápe, ajépa? Ha upéva iporãiterei. Jajapo sakrifísio jaju hag̃ua, por ehémplo, rreunionhápe, ñasẽ hag̃ua predikasiónpe anteriorménte. Jajapo hag̃ua, es un desafío avei jajapo hag̃ua pe predikasión telefónika. Es un desafío avei ñañerreuni hag̃ua por Zoom, ko en pleno pandemia jahasa va'ekuépe. Ajépa? Péro upéva iporãiterei, ñande jahechauka hína ñande Ru Jehovápe jaserviseha chupe ha'e omereseháicha. Péro ñanemandu'a va'erã avei iñimportanteha núnka nañanderesarái va'erã tekotevẽha ñanepotĩ físico, moral ha espiritualmente. Ha upéva ndaha'éi la ifásilpava ko tiémpope, ajépa? Upévare upépe he'i tekotevẽha ñañatende porã ko'ã mba'ére pórke upéichamante ikatúta ñamomba'eguasu ñande Ru Jehovápe ha'e omereseháicha ha ñandepy'aite guive. Jahecha mba'éichapa ko'ãva ñaneipytyvõ ikatu hag̃uáicha ñantende porã ha ñaha'arõ Jehová ára og̃uahẽ. Pe versíkulo dócepe ikatu katu he'i akóinte ñanemandu'a ha ñaha'arõ va'erã Jehová ára. Mba'épa he'ise avei ko téxto? He'ise ndovaleiha ñanderesarái Jehová ára hi'ag̃uimbaitémaha. Upévare he'i akóinte ñanemandu'a va'erã. Ha upéva jahechaukáta umi mba'e jajapóvare, jajapóva rupive, ha umi méta jaguerekóva ha umi mba'e jadesidívare. Upévare ñañeporandu va'erã. Ahechaukápa umi mba'e ajapóvare de ke aĩha segúro Jehová ára hi'ag̃uimbaitémaha? Mba'épa amotenonde che che rekovépe? Mba'eichagua métapa che areko? Mba'eichagua métapa aipytyvõ che famíliape oñemoĩ hag̃ua? Ahechauka añetépa ke umi mba'e espirituál ha'e pe iñimportantevéva che ha che famíliape g̃uarã? Jajepy'amongetáramo ko'ã porandúre ñanepytyvõta jahechakuaa hag̃ua ñanemandu'a añetépa hína Jehová árare. Mba'épa he'ise avei akóinte ñaha'arõ Jehová ára? Upéva nde'iséi jajeku'ako ha jaha'arõ hína ajépa og̃uahẽntema. Por ehémplo ñande asambléa oikótaramo. Ajépa ke ñande ndaha'éi jajagarráva peteĩ colectivo, sino peteĩ vehículo ha jahántema. Ajépa ke nahániri. Hermano anciano-kuéra, por ejemplo, mucho tiempo antes opreparáma itéma. Hermana-kuéra oñembosako'íma ojogua ivestidorã. Ajépa. Ha umícha ohechauka hína antes, mucho tiempo antes ojepreparámaha hína pe asamblearã. Upeichaite avei ñaha'arõ aja Ñandejára ára guasu og̃uahẽ, jajeprepara va'erã. Ko'ág̃a jajapoháicha, jaha rreunionhápe, japredika, siémpre jaĩ aktívo, péva ohechauka ndajajeku'akoiha ñaha'arõ hag̃ua Jehová ára og̃uahẽ. Upeichaite avei ñaha'arõ aja Jehová ára jaku'e va'erã. Ajépa? Upéva he'ise ñamba'apo kyre'ỹ va'erã ñande Ru Jehová servísiope. Sapy'ánte tekotevẽ ñane ermáno ansianokuéra ñanepytyvõmimi, por ehémplo mitãrusukuérape, ajépa. Péro iporãta, péro ivaíta ñande pórte siémpre tekotevẽramo algúno ñandetira jajapo hag̃ua tódas las kósa, ajépa. Espesiálmente mitãrusukuérape. Ha'ekuéra oreko priviléhio kongregasiónpe. Ajépa ha día a día ñande ñañeha'ãramo, mitãrusukuéra oĩva hína, oñeha'ãramo oipytyvõ ansianokuérape ivevuivéta pe traváho ha'ekuéra oguerekóva avei. He'iháicha la Biblia ñane rembiapo heta va'erã ñande Ruvicha servísiope ñaha'arõ aja Jehová ára og̃uahẽ. Péro mba'épa hína pe tembiapo iñimportantevéva? Jajapo va'erã ñaha'arõ aja Jehová ára og̃uahẽ. Sí, ñande kómo kristiáno jaguereko umi tembiapo iñimportánteva. La Biblia ohechauka Amós capítulo 3, versículo 7-pe, yma Jehová ojevale va'ekue iprofetakuérare he'i hag̃ua ipuévlope mba'épa ojapo va'erã ha mba'épa ikatu oiko naiñe'ẽrendúiramo. Péro mávarepa ojevale ko ñane tiémpope? Ko'ág̃a rupi ojevale umi unhídore, umi unhídore ñanemomandu'a hag̃ua og̃uahẽmbotaitemaha Jehová ára guasu. Ha ohechauka hag̃ua avei ñandéve mba'épa tekotevẽ jajapo jajesalva hag̃ua. Ko'ápe omensiona ñane informasiónpe tres púnto ikatúva jajapo ñande. Tekotevẽ ñahendu, ñaneñe'ẽrendu ha ñaipytyvõ chupekuéra, hermano ungido-kuérape. Ifásilta ko'ã tres púnto ñarrelasionávo oñondive pórke ñande ñahendúramo chupekuéra, ifásilta ñandéve ñaneñe'ẽrendu hag̃ua. Ha ñande ñaneñe'ẽrendúramo, ifásilta avei ñandéve ñaipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Ajépa iporã ko'ã tres púnto jaraha en kuénta. Ha mba'érepa iñimportánte jajapo ko'ã mba'e? Por, por, por ejemplo, oiko mboyve peteĩ desastre natural, eh, oñeme'ẽ jepi umi advertencia umi gente oikóva upe lugárpe, ¿no es cierto? Pero heta veces la gente nopenaiete umi advertencia-re. Jahechamína peteĩ situación oiko va'ekue Colombia-pe. Peteĩ lugar hérava eh, Armero, año 1985-pe, pe mes de noviembre-pe, peteĩ volcán omboyku va'ekue pe nieve oĩháme cerro ru'ãme, oñepyrũ osyry ha pe lodo oñeforma va'ekue sapy'aitépe otapapa más de 20.000 habitante upe lugar-pe. Umi hénte méserema ohendu kuri mba'éichapa pe sérro oryrýi, péro ha'ekuéra oñakostumbráma upe situasiónre ha nome'ẽvéima importánsia chupe. Pe pyharépe oñehendu dos vesemi okapu hatã peteĩ pe volkán. Péro mba'épa oiko? Sa'ieterei oĩ va'ekue openáva pe adverténsiare. Ha tárdema chuguikuéra, no? Pe avalancha hetaiterei tapichápe ojuka upe lugárpe. Ko ehémplo ohechauka porã ñandéve iñimportantetereiha ñapena umi adverténsiare. Umi mba'e ohechauka porãva oikotaha katuete peteĩ mba'e ikatúva ñandejuka. Péro ñapensami, Mba'eichagua adverténsiarepa ikatu ñapena? Umi michĩvare o umi tuichaitereívare? Ñapensáramo la dos kósa ha'e peteĩchaiténte. Ñande ñapenáramo umi adverténsia michĩvare, ifasilvéta ñandéve kon el tiémpo oúramo ñandéve algúna ótra tuichavéva, ifásilmatama ñandéve ñaenfrenta porã hag̃ua ha ñaneñe'ẽrendu hag̃ua umi adverténsiape. Ajépa? Oiko haguéicha umi hénte oiko hague pe arméro ypýpe, upéicha avei hetaiterei tapicha nohenduséi pe marandu porã ko tiémpope. Ajépa? Guaraníme oñeñepyrũ guare ojepredika, ajépa la hénte ñande japredika ñag̃uahẽ hógape ha algúno ñanembohasa voi ja'u hag̃ua hendivekuéra terere ha ñañepyrũ hag̃ua ñañomongeta hendivekuéra, ajépa? Ha ko'ág̃a rupi? Ajépa ke nahanivéima. Una vez que jajepopete chupekuéra hóga renondépe ha he'íma oĩ ñandéve, ajépa? Ha nohenduvéima ha'ekuéra pe advertencia ñande jagueraháva chupekuéra. Ha mba'épa ñande ñapensa? Jahechakuaápa hi'ag̃uimbaitémaha? Jahechakuaáta jahechakuaaha hi'ag̃uimbaitémaha Jehová ára guasu ñañeha'ãmbaitéramo ñande reko potĩ, ñamba'apo kyre'ỹramo Jehová servísiope ha ñaneñe'ẽrendúramo umi adverténsia ome'ẽvape ñandéve Jehová ko tiémpope umi unhído rupive. Jahecha haguéicha iñepyrũme, ikatu jaikuaa mba'éichapa oĩta pe tiémpo de diferénte fórma, ya sea internet, ñande aguelokuéra yma ohecha haguéicha, ajépa? Ifásil jahecha hag̃ua. Ikatu jaikuaa mba'e tiémpopa pe ñaime umi profesía oĩva la Biblia rupive. Jahecha rupi mba'éichapa oñekumpli ko ñane tiémpope. Upévare, che ermanokuéra, jaagradesékena Jehovápe oikuaauka haguére ñandéve ko'ã mba'e ha jaikuaa haguére hi'ag̃uimbaitémaha hi'ára guasu. Gracias, Manté, hermano José, y por ahí te la conferencia. Pero por sobre todo, ya agradece ñanderu vagapegua porque ha'e ome'ẽ ko alimento espiritual. Ko'ág̃a osegíta ñande aty el estudio de la revista Ñemañaha al hermano Joel. Adelante, Joel, por favor. Javy'aiterei ajépa jaguerekojey ñande estudio de la Atalaya Ñemañaha por de manera presencial. Ajépa, peteĩ privilegio ijojaha'ỹva. Me la bienvenida enterovéva ha avei ñande hermanokuéra ijobedienteva, ajépa, pues ha'ekuéra ohechauka iñobedienteha porque oñeñandu vaimi ha he'i, bueno, apytáta ha akuidáta che hermanokuéra. Así que porofelicita umi hermano oĩva Zoom rupive ikatu haguére ohechauka ko actitud neporãmba jepéva. Ha ág̃a, otro reunión-pe ikatu ñaime hína oñondivepa, upépe si ikatu te disfruta. Así que gracias mante che hermanokuéra. Ko'ág̃a ñamoñepyrũ hag̃ua ko parte, ñapurahéita ñande Ru Jehovápe pe purahéi 8. Purahéi número 8. Hérava Jehová cheprotegéta. Ko este día ñahesa'ỹijóta pe artículo ojestudiáva número 5, hérava Ñañeha'ãkena jaipuru porã ñande tiempo. Peteĩ artículo iporãitereíva. Ha ipyenda hína Efesios 5, 15 ha 16 he'íva, Peñatende porãke peiko lájare. Ani peiko umi itavývaicha, sino umi iñarandúvaicha. Ha peipuru porãke pene tiempo. Ha mba'érehepa ñañe'ẽta? Bueno, Jehová ha'e hína ñane amigoite, ha ñande ñamomba'eterei pe amistad jaguerekóva hendive. Upévare, ekapade voi ñandéve jaikuaa porãve chupe amás día. Jaikuaa porã hag̃ua peteĩ persónape, jadedikámante va'erã chupe tiémpo. Ha upeichaiténgo avei oiko ñañeamigaséramo Jehováre. Péro ko'ág̃a rupi hetaiterei ñane rembiapo, enterovéva, ajépa? Upéicharõ, mba'éichapa ikatu ñañemotiémpo jaikuaa porãve hag̃ua ñande Túa Jehovápe? Ha mba'épepa ñanepytyvõta upéva? Bueno, ko'ã porandu ñambohováita hína ko estúdiope, ajépa? Iporãitereíta hína. Ñanepytyvõta pe lectura-pe ñane hermano Francisco Fernández ha jajeruréta chupe olemi hag̃ua ñandéve pe párrafo uno, por favor. Igustoiterei ningo jahasa tiémpo umi persóna jahayhúvandi. Upévare umi omendáva ohasaseterei tiémpo oñondive. Umi imitãva ohasaseterei tiémpo iñamigokuérandi. Enterovéva jahasaseterei tiémpo ñane ermanokuérandi ha ko'ytevéntema jahasase tiémpo Ñandejára Jehovándi. Péva la iñimportantevéva hína. Mba'éicha javépa jahasa tiémpo Jehovándi? Ñañembo'évo chupe, jaleévo Iñe'ẽ ha jajepy'amongetávo umi mba'e ojapótavare ha umi kualida porãite orekóvare. Iporãiterei ningo añete pe tiémpo ikatúva jahasa Jehovándi. Gran lectura, Francisco. Umi ñane hermano oĩva Zoom rupive ikatu okomenta avei, ikatu ifacilvéta chéve pemopu'ãramo pe manito virtual, ajépa, si no amohasa va'erã la pantalla, pero ohecha hína ape celular rupive. Así que ikatu pekomenta avei. Ahí está, excelente Mirna. Ahí ya está. Muy bien. Primer porandu he'i, Mba'éicha javépa jahasa tiempo Jehovándi? Mirna, ¿te comentase? ¿O te quedó arriba de la prueba? Sí. Ñañembo'e jave chupe, jaleévo iñe'ẽ ha jajepy'amongetávo umi mba'e ha'e mba'e ojapóvare ha umi kualida iporãitéva orekóvare. Muy bien, excelente, Mirna. Muchas gracias por tu comentario. Ambue comentario, mba'épa jahechave hína? Hermana Juanita. Ñapensáramo ajépa nde pe kósango hetaiterei jareko jajapo va'erã pe ñande rogapýpe, incluso heta persona ñasẽva ñamba'apo avei okápe. Ijetu'u a veces ñandéve g̃uarã, péro iñimportanteterei he'iháicha pe Salmo 139, 17-pe, iporãitereive ñaiméramo ñañemoag̃uívo Jehováre, no? Ha upéva jajapo hína he'iháicha ko'ápe, pe ñañembo'évo chupe, jaleévo iñe'ẽ, jajepy'amongetávo umi mba'e ojapótavare, ñañeimahinávo, no? Iporãiterei, así que peteĩ privilegio ñañemoag̃ui Jehováre. Muy bien, iporãiterei, Juana. Ha, pero ko'ág̃a jahecháta que sapy'ánte ndaifácil, ajépa? Upévare párrafo 2-pe jahecháta ko mba'e. Igustoiterei ningo jahasa tiémpo Jehovándi, péro sapy'ánte ijetu'u upéva. Enterove niko jareko jajapo va'erã, ha upévare ikatu ijetu'u hína ñandéve jadedika hag̃ua tiémpo Jehovápe. Oĩ heta mba'e oúva ñandehegui, ho'úva ñandehegui ñane tiémpo ha ndaikatúiva ñambotapykue. Por ehémplo, ñamba'apo va'erã, jareko tembiapo ógape, ogapypegua, jakuida va'erã ñane famíliare ha hetave mba'e. Upévare sapy'ánte ñañandu jepi ndajarekoveimaha tiémpo ñañembo'e hag̃ua, jastudia hag̃ua térã ñañepy'amongeta hag̃ua. Porandu párrafo 2 pegua he'i, Mba'épa ijetu'u jepi sapy'ánte? Eh, hermana Hilda. Perdón, Mirta, Mirta, Mirta. Añeconfundí. Ha he'i ha he'iháicha ñandéve este hetaiterei quehacer jareko pe ñande rogapýpe, jacuida ñane familia-re, ñamba'apo va'erã, ha entonces jahecharã mba'éichapa eh, ñamoĩ peteĩ lugarcito ahí Jehovápe g̃uarã ikatu hag̃uáicha jajapo su ley mandato, porque ha'e o oikotevẽ avei ñandehegui ani ñamboyke chupe. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei, Mirta. Gracias, mande. Hermana Mimi. Ha he'ícha Mirta, no? Que upéicha ñande ndajarekovéima tiempo eh, ñañembo'e hag̃ua, ni jaestudia hag̃ua, ha jajepy'amongeta hag̃ua la Jehová he'íva ñandéve. Upeichaite. Así que ápe jahecha hína que ko'ã mba'e eh, sapy'ánte oipe'a ñandehegui la tiempo. Pero párrafo 3 pe jahecháta ambue mba'e oipe'áva ñandehegui la tiempo. Jaleemína, por favor, párrafo 3. Oĩ avei hetave mba'e ikatúva ho'upa ñandehegui ñane tiempo japilla'ỹetére. Ha upéicha rupi ndajarekovéima tiempo ñañemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Por ejemplo, ñapensamíntena umi mba'e jajapóvare jajediverti hag̃ua. Ndaivaíri jajediverti sapy'a py'a, iporã voi katu upéva ñandéve g̃uarã. Péro umi mba'e jajapóva jajediverti hag̃ua ikatu ho'upa ñandehegui ñane tiémpo ha nañanetiempovéima Jehovápe g̃uarã. Igústoko jajediverti mimi, ñanemandu'ánte va'erã upéva ndaha'eiha la iñimportantevéva. Porandu párrafo 3 pegua he'i, Mba'épa ikatu ho'upa ñandehegui ñane tiémpo japilla'ỹre? Hermana Cristina. Sí, umi mba'e jajapóvare jajediverti hag̃ua. Eh, si jajediverti hag̃ua heta hora, ho'upa ñandehegui ñane tiempo ha ñane na ñaneatiempomba'éimava para Jehová. Muy bien, iporãiterei, Cristina. Upeichaite. Sí, angirũ. Bueno, Proverbios 25, 17 oñe'ẽ pe eirete térã pe eíra. Ha'éngo heterei, péro re'urasáramo ojapo vai nderehe. Ha péicha avei pe diversión térã pe jajapo ñande rekovépe. Ou porã ñandéve legalmente ou porã, péro la péa memetéramo katuete ojapo vaíta ñanderehe. Ahí está. Muy bien. Upeichaite, hermana Fidelina. Avei he'i que igusto cosa se divertí mimi, pero ñanemandu'ánte va'erã upéva ndaha'éicha la importantevéva. Como dice el tema en español, dice que debemos tener equilibrio. Muy bien. Iporãiterei. Ahora bien, jahechákuri que pemba'apo, ñaguereko tembiapo ogapýpe, jacuida ñane familia-re, térã ambue mba'e ha avei pe diversión. Ivaípa ko'ã mba'e? Moõpa oĩ la problema? Sí, Celia, ¿no? Ahí está. Ndaivaíri. Pero he'i ndaha'éi upéva la oĩva la primordial jajapo hag̃ua. Porque upévare ñaikotevẽ ñande ñamedita ha ñamoĩ lugar-pe las cosas equilibradamente. Ahí está, upépe oĩna la clave. Sí, Luisita. Oñe'ẽ ñandéve hína pe ejercicio. Pe ejercicio iporã, pero la iporãvéva jajapo pe Ñandejára ñe'ẽ jajeokupa pe espiritualmente upéva la ñanepytyvõta para el futuro. Upeichaite. Entonces enterove oñeime de acuerdo ko'ã mba'e ndaivaíri. Lo importante es la prioridad. Ajépa, moõpa ñamoĩ. Upévare, mba'épa ñaanalisáta? Jaleemína párrafo 4, por favor, Francisco. Ko artículo-pe ñaanalisáta iñimportanteha jahechakuaa mba'épa la ñamotenonde va'erã. Jahecháta avei mba'éichapa ikatu jaaprovecha porã pe tiémpo jahasáva Jehovándi ha mba'éichapa upéva ou porãta ñandéve. Muy bien, iporã. Pe porandu mbykymi he'i mba'épa ñaanalisáta. Eh, Dayana. Dayana, ¿no? Artículo-pe ñaanalisáta iñimportanteha jahechauka mba'épa la ñamotenondeva'erã. Muy bien, Dayana, iporãiterei. Hermana Magdalena. Ha jahecháta avei mba'éichapa ikatu jaaprovecha porã pe tiémpo jahasáva Jehovándi ha mba'éichapa ou porã ñandéve. Muy bien, iporãiterei avei, Magda. Bueno, ñañepyrũta ñahesa'ỹijo ko'ã mba'e. Pe primer subtema he'i, Edesidíkena iñarandu, iñarandúvaicha ha emotenonde la iñimportantevéva. Jaleemína, por favor, párrafo 5. Elehíkena pe iporãvéva. Umi imitãva ojepy'apy jepi ndo'ukuaáigui, ndoikuaáigui mba'épa ojapóta hekovégui. Upéva ijetu'u, pórke iprofesorkuéra ha ihentekuéra ndaha'éiva Testígo ikatu hína he'i chupe ostudia hag̃ua álgo ogana porã hag̃ua. Péicha ojapóramo sa'íma hembýta chupe la tiémpo. Upévare ituakuéra ha iñamigokuéra oĩva kongregasiónpe ikatu hína omokyre'ỹ chupe oipuru hag̃ua pe tiémpo orekóva Jehová servísiope. Mba'épa ikatu oipytyvõ peteĩ imitãvape odesidi porã hag̃ua? Efesios capítulo 5 versículo 15 al 17 tuicha ikatu oipytyvõ chupe oñepy'amongetáramo hese. Aléta. No, ya elekata. Olee rire ko téxto pe mitãrusu térã mitãkuña ohayhúva Jehovápe ikatu oñeporandu, Mba'e la Jehová oipotáva ajapo? Mba'épa adesidi va'erã ambovy'a hag̃ua chupe? Mba'e mba'épa ajapo va'erã aipuru porã hag̃ua pe tiémpo arekóva? Nemandu'ákena ivaiha hína umi día ha ko múndo oĩva Satanás poguýpe oñehundi potaitemaha. Jadesidíramo iñarandúvaicha, jadesidíta jajapo umi mba'e ombovy'átava Jehovápe. Muy bien. Pe, por, eh, pe porandu jajapo mboyve, jaleemína por favor Efesios capítulo 5, 15 guive 17 peve. Efesios, Efesios capítulo 5, versículo 15 guive 17 peve. Mávapa oleese ñandéve. Hermana Hilda, ko'ág̃a sí. Upéicharõ peñatende porãke peiko lájare, ani peiko umi itavývaicha, síno umi iñarandúvaicha. Ha peipuru porãke pene tiémpo, pórke ivai hína umi día. Upéicha rupi anive pendevýro, síno pesegi pehecha mba'épa hína Jehová oipota pejapo. Muy bien, gracias Mandeila iporãiterei la nde lectura. Ko'ág̃a jajapóta pe porandu. Mba'éichapa pe texto jaleé va'ekue Efesios capítulo 5, versículo 15 al 17 ikatu oipytyvõ peteĩ imitãvape oelehi hag̃ua pe iporãvéva? Eh, Miguel Ojero. Bueno, Efésiope he'i ke ojepy'amongetáva'erã, jajépa sapy'ánte pe imitãva jajépa ho'upa pe óra ha oĩ oprofesorkuéra apytépe katu omboliga chupekuéra ótro ótra kósa ojapo hag̃ua, jajépa upéicha ho'upáta pe tiémpo oguerekóva. Péro ituvakuéra oĩrõ hendiekuéra ha oipytyvõ chupekuéra Ha oñemopy'amongeta Efesios he'ívare, katuete oho porãta chupekuéra pórke pe itiémpo odedikáta Jehovápe g̃uarã. Muy bien, upeichaite, Jero, iporãiterei la nde comentario. Eh, hermana Débora. Texto he'i que eh, oñeha'ãva'erã ojapo las cosas arandúme, no? Ha iñimportanteterei, no? Porque ñanemandu'ava'erã que ivaiha hína umi día ko mundo oĩva Satanás poguýpe ha oñehundi potaitemaha. Así que oimeraẽ mba'e ñame'ẽva ko múndope ndaipukumo'ãi. Pero umi jajapóva Jehovápe guarã, ha'e opa ára guarã. Así que iñimportante, no, umi porandu oĩva ipahápe. Mba'épa la Jehová oipotáva ajapo? Mba'épa adesidi va'erã ambovy'a hag̃ua chupe? Ha mba'e mba'épa ajapo va'erã apuru porã hag̃ua pe tiémpo arekóva? Muy bien. Ko'ã porandu oipytyvõta katuete hína umi imitãrusúvape. Eh, sí, Mirta. Ha he'i, ha he'iháicha ko'ápe Jehová guerohorýta umi mitãrusúpe la ojapórõ chupe la imandáto avei he'i. Ha upévare iñimportánte las padres-kuéra oajuda pe ifamília ikatu hag̃uáicha ani oheja pe Jehovápe g̃uarã pe lugár. Upeichaite. Ani peduda upévagui. Katuete Jehová pemoĩramo chupe en primer lugar, penderovasáta. En este caso ñañe'ẽ hína mitãrusúre, ajépa, ha mitãkuñáre, pero enterovéva. Upéva jaseíta ñahesa'ỹijo. Jahecháta ko'ág̃a peteĩ ejemplo. Eh, párrafo 6, por favor. Ehechakuaákena mba'épa la iñimportantevéva. Sapy'ántengo jareko heta mba'e jajapo va'erã, péro umívagui jalehi va'erã pe iñimportantevéva. Upéva nde'iséi umi mba'e ñambotapykue va'ekue ivaiha. Ndaha'éinte la iñimportantevéva. Péicha jadesidíramo jaaprovecha porãta pe tiémpo jarekóva. Ñantende porã hag̃ua ko téma ñañe'ẽta Marta rehe. La Biblia omombe'u Jesús oho hague ovisita Marta ha Maríape. Ha katuete Marta ovy'aitereíne ra'e Jesús oho haguére ovisita chupekuéra. Upévare ha'e oñepyrũ okosina heta mba'e. Péro ha'e okosina aja, iñermána María oho oguapy Jesús renondépe ha ojapysaka hese. Marta ningo imba'eporãsénte kuri Jesúsndi ha ndaivaíri upéva, péro María olehi pe párte iporãvéva. Kon el tiémpo oiméne María ni naimandu'avéima mba'épa ho'u ra'e upe díape, péro ñaĩkuaa segúro núnka ndahesarái hague umi mba'e Jesús ombo'e va'ekuégui chupe. María omomba'e va'ekue pe tiémpo ikatúva ohasa Jesúsndi, ha ñande ñamomba'e avei pe tiémpo ikatúva jahasa Jehovándi. Mba'éichapa ikatu jaaprovecha porã pe tiémpo jahasáva Jehovándi? Porandu párrafo 6 pegua he'i, Mba'épa María odesidi ojapo ha mba'érepa ikatu ja'e odesidi hague iñarandúvaicha? Eh, Laura. Eh, Eh, ikatu ja'e odesidi hague eh, María iñarandúvaicha, porque Marta okosina aja, eh, María oho oguapy Jesús renondépe ha ojapysaka hese. Ha he'iháicha Jesús upéi, eh, en Lucas 17, 38 a 42, eh, María oelehi pe parte iporãvéva. Muy bien. Iporãiterei, Laura. Gracias, mande. Eh, hermano líder. Sí, ha péva ohechauka ajépa ke eh, María odesidi hague iñarandúvaicha, porque pe tiempo ohasáva hikuái ajépa Marta ideprovéchota kuri pe tembi'u. Pero María con el tiempo ni naimandu'ái mba'épa ho'u va'ekue upe díape. Pero ikatu ñaime seguro que nunca ndahesarai hague umi mba'e oaprende va'ekue Jesúsgui. Entonces péva ajépa iñimportante eh, ñandéve g̃uarã avei. Upévare ñande ñañe mba'épa ñanembo'e ko parte. Ajépa que ñande ikatuha jahasa Jehovándi tiempo en vez de que jadedika tiempo otra cosa. Muy bien. Upeichaite. Gracias, mande líder. Hermana Roxana. Ikatu ja'e ke ndaivaíri la ojapóva Marta, no? Porque ha'e oatendese porã Jesúspe. Pero María olehi la umi mba'e iñimportantevéva, no? Ohendu Jesúspe. Muy bien. Upeichaite. Bueno, mba'éichapa ikatu jaaprovecha porã pe tiempo jahasáva Jehovándi? Ja'ékuri péva hína pe iñimportantevéva. Bueno, ña, ñarrespondéta ko pregunta, ko subtema. Eaprovecha porãkena pe tiempo rehasáva Jehovándi. Párrafo 7. Nemandu'ákena reñembo'e restudia ha rejepy'amongeta jave remomba'eguasuha hína Jehovápe. Ñañembo'e jave ñañemongeta hína ñande Túa ñanderayhuetévandi. Jastudia jave la Biblia jaikuaa porãve hína Jehovápe. Péicha jave ñaaprende hína pe iñaranduvévagui. Ha ñañepy'amongeta jave jahechakuaa Jehová orekoha kualida iporãitereíva ha ñantende porãve umi mba'e ha'e ojapótava ñanderehehápe amo gotyove. Péicha jaipuru porãma hína ñane tiémpo. Péro, mba'éichapa ikatu jaaprovecha porãve pe tiémpo jahasáva Jehovándi? Porandu párrafo 7 pegua he'i, Mba'érepa iñimportánte ñañembo'e, jastudia ha jajepy'amongeta? Hermano Gabriel. Ko párrafo hesakuaitépe ñandesape'a porque ome'ẽ consejo iporãva jasegi ára ha ára. Por ejemplo, ñanembo'e Jehovápe, jastudia ha jajepy'amongeta la jastudiáva. Importanteiterei jajapo upéva porque péicha ikatu ombohovái umi ñuhã Satanásgui. Upévare la organización teocrática nos dice exactamente la ikatu jajapo jagueropu'aka hag̃ua este, el ataque satánico. Exactamente. Muy bien. Pero ikatúpa sapy'ánte reime peteĩ tapichándi, pero ndereiméi avei? Podemos estar con una persona, pero a su vez no estar. ¿Puede ocurrir esto? Ikatúpa oiko? Sí, hermana Luisa. Ikatu oiko ñanderehe upéva porque pe ñane pensamiento oĩ otro lado. Así que ikatu hag̃uáicha jadisfruta pe persona ñanendie, ñakomparti, upéicha ñamoĩ'arã hese atención. El otro día oiko cherehe kuri la Marta roiko'akue. La areko peteĩ visita importante, sapy'amínte oĩta chendie ha che la costumbre la amongaruseterei. Entonces, Eguapy ñande ñañe'ẽ siquiera cinco minutos, aunque sea un café, upéva che momandu'a ko'ág̃a hína ko relato la che, che avei ajoguaha la Marta-pe. Exactamente, ikatu ajépa, ikatu oiko upéva. Gracias, Luisita, iporã. Sapy'ánte ajépa ñaime peteĩ tapichándi ñañemongeta, pero oĩ celular-ndi ha ha'etéko ni nañanerendúiva. Está ahí, pero eh, es como que no está. Bueno, mba'épa ñande ikatu jajapo ani hag̃ua oiko ñanderehe upéva ñaime aja Jehovándi. Bueno, jahecháta ko'ág̃a párrafo 8 guive ko mba'e. Ikatúramo eho peteĩ lugár itrankilohápe. Ñapensamíntena Jesúsre. Ha'e oñepyrũ mboyve opredika oho va'ekue cuarenta díare pe desiértope. Upe lugár itrankiloitévape Jesús ikatu va'ekue oñembo'e ha oñepy'amongeta la Jehová oipotávare ha'e ojapo. Ko'ã mba'e katuete oipytyvõne ra'e Jesúspe oaguanta hag̃ua la oñepresentáva chupe upe rire. Mba'épa ñaaprende la Jesús ojapo va'ekuégui? Oimérõ nde nde rógape peiko éntre heta, ikatu oime ijetu'u hína ndéve etopa hag̃ua peteĩ lugár trankílo. Oimérõ upéicha ikatu por ehémplo eheka peteĩ lugár trankílo okápe. Peteĩ ermána Franciagua hérava Julie he'i ojapoha jepi upéicha oñembo'ese jave ha'eñoháme. Ha'e ningo oiko iménandi peteĩ koty'ípente, upévare ijetu'u la oĩ hag̃ua ha'eño. Julie he'i, Káda día aha peteĩ plásape ha añepyrũ aguata upérupi. Pépe ikatu aĩ cheaño, añekonsentra porã ha añemongetaite Jehovándi. Pe porandu párrafo 8 pegua he'i, Mba'éichapa ikatu jasegi Jesús ehémplo jaiporu porã hag̃ua ñane tiémpo? Hermana Cristina. Ojebautisa rire Jesús oho va'ekue cuarenta día pe desiértope, no? Porque upe lugar itranquiloitereíva, no? Upéva ikatu oñembo'e ha ojepy'amongeta Jehová oipotávare ha'e ojapo, porque ha'e oikotevẽ trabajo este, difícil ijetu'úva. Upévare tenía que orar y meditar para poder hacer lo que debía hacer. Muy bien. Ajépa upéicha. Jesús jepe oheka ko mba'e. Iporãiterei. Hermana Mimi. Ha upéicha ha upéicha eh, Jesús ikatúra'e no eh, oaguanta no oipytyvõ chupe porque upéva oaguanta heta mba'e ohasa va'ekue. Excelente, upeichaite. Hermana Magdalena. Por ejemplo, umi Jesús ojapóvango ome'ẽ ñande peteĩ ejemplo porãitereíva, no? Ikatu hag̃uáicha ñande jasegi, ya que eh, hay, hay, oĩ heta persona oguereko ifamilia reta ha ndoguerekói tiempo ikatu hag̃uáicha oime tranquilo opensa, oñembo'e o oestudia. Sin embargo, he'i ñandéve acá que jasegi va'erã Jesús ejemplo ha jaheka va'erã peteĩ lugar tranquilo ikatu hag̃uáicha jastudia, jajepy'amongeta o ñañembo'e Jehovándi. Ahí está. Iñimportante ko mba'e. Hermana Débora. Claro, péicha ñamomba'eguasu Jehovápe. Así que iñimportanteterei ndajajapova'erã pya'e pya'e térã ñakumpli haguãnte. Así que iporãiterei pe ejemplo avei oĩve ipahápe, no? Pe ko hermana que oheka peteĩ lugar itrankílova, oho oguata avei peteĩ plázape, ha upépe ikatu oñekonsentra porã ha oñemongetaite Jehovándi. Así que lo mismo ikatu jajapo ñande. Ajépa upéicha. Katu oiméne heta ñande jaguereko ko situación, ajépa, michĩ ñande róga. Bueno, jaheka horario, ikatu jaheka horario, peje haguéicha, térã otro henda, ajépa, ikatuhápe jaha ha upépe ñañekonsentra, ajépa. Térã sapy'ánte pyhareve voi ikatu avei. Pero bueno, jahechavéta ambue sugerencia oguerúva ñandéve ko ñemañaha. Párrafo 9. Jesús oiko aja ko yvy ape ári oreko va'ekue heta mba'e ojapo va'erã. Ha'e oho va'ekue ápe ha pépe opredika hag̃ua, ha ohohápente ita'ýra ha ohohápente atýra va'ekue la hénte okorréva hapykuéri. Ha Jesús oñemotiémpo mante va'erã kuri oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Peteĩ jey entéro umi oikóva peteĩ siudápe oñembyaty peteĩ ógape, peteĩ óga rokẽ renondépe, oikuaágui Jesús oĩha upépe. Upéicharõ jepe Jesús oñemotiémpo va'ekue oñembo'e hag̃ua Jehovápe. La Biblia he'i ko'ẽ mboyve ha'e oho hague ndaiporihápe avavete ikatu hag̃uáicha ohasa tiémpo ha'eñoháme Jehovándi. Muy bien. Porandu 9. Mba'éichapa Jesús ohechauka va'ekue omomba'eha pe tiémpo ohasáva Jehovándi hembiapo hetáramo jepe? Eh, si eh, Miguel o Jero. Bueno, jahechakuaáke ha'e he'i entéro osegi va'ekue chupe ha'éra atýra, ha'épa inclusive ha'e oĩháme oñemoĩmba hikuái okẽme. Péro ha'e upéva no ohejánte un poco de tiempo imía ha'épa ha oñemoha'eño ikatu hag̃uáicha oñembo'e itúvape porque ha'e oikotevẽ va'ekue ai ajépa oĩrõ guare ko yvy ape ári oñemongeta itúvandi ikatu hag̃uáicha oipytyvõ chupe itúvape situación ohasátava. Ha ñande avei ko tiémpope ajépa ijetu'u oho ha más día ñañemotiémpo va'erã ha ñañemongeta ñande Rúndi ikatu hag̃uáicha ñaneipytyvõ ha'e. Muy bien, Jero. Iporãiterei, gracias, mande. Eh, hermano Javier. Jahecha mba'éichapa ja'ekuaa que Jesús ha'e peteĩ persona ifamosoitereíva he'i ko'ápe no, que eh, todo el tiempo oreko persona eh, ijykére, no? Entonces hasy lento la ha'e oreko hag̃ua peteĩ tiempo ha'eño. Pero sin embargo he'i que la Biblia que ha'e olehi pe ko'ẽ mboyve, ndaiporihápe avavete, ikatu hag̃uáicha ojapo pe ñemongeta itúvandi. Ha upéva eh, ja'ekuaa que ha'e iñaranduha porque opensa mba'éichapa ikatu ojapo upéva, no? Oñemongeta itúvandi ha mba'e horaitépa. Muy bien. Upeichaite Javier ahí. Gracias, mane. Hermana Micaela. Ha he'i porã ko párrafo, ¿no? Jesús oiporu porã itiempo, ¿no? Hasta quizás podemos pensar de que él no, no lo necesitaba, no necesitaba meditar, estudiar, pensar en Jehová, pero sí lo necesitaba, por eso lo hacía, ¿no? Y para él era muy importante, ¿no? Era lo más importante. Bueno, ñande avei, ¿no? Jaiporu porã ñane tiempo, pe ko'ág̃a. Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa ikatu, mba'épa ohechauka ñande pe ta'anga? Pe ta'anga oĩva eh, para los párrafos 8 ha 9 peguarã. Mba'épa ñaaprende? Eh, a ver, hermana Mimi. Ko ta'anga ohechauka ñandéve que ko túva eh, ojeprepara hína la reunión-hápe, no? Pero a la vez oĩ pe tele prendido, ohecha hína pe partido, ha ho'u avei hína pe papa frita, el nene ohuga hína, así que no ndaikatúi oñeconcentra ni una cosa ni la otra-re. Ajépa upéicha. Entonces ikatu ko, ko hermano, mba'épa ojapo hína? Ja'ékuri peteĩ ejemplo, ikatuha oĩ peteĩ persona-ndi, pero a su vez noĩri. Ha kóva jahecha que ojapo upéva hína. Ha'e oñeha'ã oestudia, oñeha'ã olee. Sí, hermano líder. Sí, ajépa jahecha ko túva ohayhu Jehovápe, pero la circunstancia no permití chupe ajépa ikatu hag̃uáicha oñebeneficia. Eh, ikatu ya, ya retrocede un poquito más en el caso de Marta, ha María, ya María kuri oguapy Jesús ndive, ha'e oaparta pe tiempo ikatu hag̃uáicha oñeconcentra. Pero ko túva ikatu ñacompara Marta-re porque ha'e ojapose la iporãva, pero ndaikatúi, porque ndoapagái pe televisor, nomoĩri peteĩ ambiente ikatu hag̃uáicha oñebeneficia en sentido espiritual. Upévare ikatu ja'e que ndohekái hague peteĩ lugar tranquilo ikatu hag̃uáicha ojapo pe estudio personal ha oñebeneficia oreko hag̃ua peteĩ relación estrecha Jehová ndive. Ahí está, upeichaite. Siguiente ikatu ja'e, bueno, pero che ningo astudia, ajapo che estudio personal, alee la Biblia, pero mba'e ambiente-pa jajapo hína? Jajapópa hína pe ambiente-pe? Térã ñañeha'ã jajapo Jehová ndi añoite, ajépa? Bueno, iñimportante jajepy'amongeta ko'ã mba'ére. Jahechamína ko'ág̃a, por favor, jahasáta pe párrafo 10 ha 11. Pe pyhare omano mboyve Jesús oheka jey peteĩ lugár trankílo ikatuhápe oñepy'amongeta ha oñembo'e. La Biblia omombe'u ha'e oho hague pe hardín de Getsemanípe ojapo hag̃ua upéva. Upérõ Jesús ombo'e idisipulokuérape iñimportanteteriha oñembo'e. Eñeha'ãmína eñeimahina la oiko va'ekue. Jesús ha idisipulokuéra ohórõ guare pe hardín de Getsemanípe pyharepytéma kuri, posívlemente las doce pasádoma. Upéicharõ jepe, Jesús he'i idisipulokuérape, Ani peke ha peñatende che ajapoháicha. Ha upéi oho oñembo'e. Péro Jesús oñembo'e aja idisipulokuéra okepa joa. Upévare Jesús oúrõ guare ha otopa chupekuéra, péicha he'i chupekuéra, Peñatende porãke siémpre ha peñembo'e meme. Péro Jesús ohechakuaa va'ekue avei idisipulokuéra ikane'õitereimaha. Upévare ha'e he'i va'ekue, La hénte ojapose iporãva, péro hete ikangy. Péicha ohechauka va'ekue ha'e ombyasyha idisipulokuérape. Upéi Jesús oho jey oñembo'e, péro ou jeývo otopa idisipulokuéra opyta jey hague oke. Upéi oho jey oñembo'e ha oúvo otopa jey hesekuéra upéicha. Umi idisipulokuéra okénte oñembo'e rangue. Muy bien. Pe porandu eh, jajapo mboyve, jaleemína por favor Mateo 26, 40 ha 41. Mapa oleese. Mateo capítulo 26, 40 ha 41. A ver. Eh, no tengo uno acá, pero no veo el nombre. Ah, eh, Mirna. Ou idisipulokuéra oĩháme otopa oke joa hikuái. Upémarõ he'i chupe Pédrope, Ndaikatúi piko peñatende porã umi umi orami jepe che ajapoháicha? Peñatende porãke siémpre ha peñembo'e meme ani hag̃ua pepeka. Añetehápe la hénte ojapose iporãva, péro hete ikangy. Muy bien. Iporãiterei Mirna la nde lectura. Pe porandu 10 ha 11 pegua he'i, Según Mateo 26, 40 ha 41, mba'e konséhopa Jesús ome'ẽ ra'e idisipulokuérape, péro mba'épa oiko upe rire? Eh, hermano Gabriel. Sí, heta vece Cristo oheka lugar eh, oñemongeta haguã. Pero ápe, en el jardín de Getsemaní, ha'e ojapo upéva. Pero avei ome'ẽ va'ekue iconsejo idiscipulokuérape. Y ha'e he'i chupekuéra ani pekeha peñatende che ajapoháicha. Mba'éichapa? Bueno, oñembo'e hagua. Exactamente. Ajépa. Péape he'i va'ekue chupekuéra Jesús. Péro mba'épa oiko? He'i chupe, ani peke, peñatendékena. Mba'épa oiko? Hermana Gladys. Péro Jesús oñembo'e ha idisipulokuéra oke, oke, okepa, okepa joa. Upéra, upévare Jesús oúrõ guare ha otopa hesekuéra péicha he'i chupekuéra, Peñatende porãke siémpre ha peñembo'e meme. Muy bien, upeichaite. Eh, hermana Juanita. Jahecha ko párrafope ajépa nde Jesús ohechakuaa va'ekue avei ke la idiscipulokuéra ikane'õitereiha ha eh, avei ha'e upévare he'i eh, va'ekue no ke la gente ojaposeha iporãva péro pe hete ikangy. Ha péicha ohechauka va'ekue he'i ke ha'e ombyasyha idiscipulokuérape. Ha péicha avei ikatu ñande jajapoitereírõ hetaiterei mba'e en el día ha ndajahejáirõ pe japytu'umi hag̃ua ha jajededika hag̃ua Jehová servicio-pe no, ikatu ojehu ñandéve avei, ñanekane'õiterei ha ndaikatúi jajapo. Péro upéva ikatu ñande ñamaneha ko ñane tiémpo ñame'ẽ'arã Jehovápe pe iporãngue, no? Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Hermana Cristina. Eh, Mateo 26, 41, Jesús he'i eh, mba'érepa ojapo va'erã penatenguéke, ¿no? Que le dice que presten atención, porque le dice peñatende porãke siempre ha peñembo'e meme ani hag̃ua pepeka. Entonces ahí le explicó la importancia de la oración, ¿no? Eh, eso lo ayudaría a ser fiel. Muy bien. Así que jahecha que umi apóstolicha, ha'ekuéra ojapose iporã, pero sapy'ánte ndaikatúi. Por ejemplo, ápe oke hikuái. Bueno, ñande rehe, pekomenta haguéicha ikatu oiko avei. Pero mba'épa ikatu jajapo? Mba'e solusiónpa ikatu jatopa chupe ani hag̃ua oiko ñande rehe? Bueno, jahecháta péva pe párrafo 12-pe. Elehi porãna, elehi porãkena la óra. Sapy'ánte ko ijetu'u ñandéve ñañembo'e hag̃ua pórke jareko heta mba'e ñandepy'apýva, osino katu pórke ñanekane'õiterei. Upéva ha'e peteĩ mba'e oikóva heta ermáno ha ermánare. Oimérõ upéva oikóma nderehe, mba'épa ikatu rejapo? Oĩ ningo ermáno ojepokuaa va'ekue oñembo'e pyharepytéma oke mboyve, péro opilla upéva ndoikoiha pórke hopehyetereíma. Upémarõ okambia ha oñembo'énte voimie ha opehyieterei mboyve. Oĩ avei opilláva la oñemoĩ lája oñembo'e hag̃ua tuichaiterei oipytyvõha chupe. Por ehémplo, algúno oguapy osino katu oñesũ. Péro mba'épa ikatu rejapo ejepy'apyetereíramo ha ndaikatúi ni eñembo'e? Emombe'u Jehovápe mba'éichapa reñeñandu ha'e katuete nentendéta ha ndeporiahuverekóta. Bien, pe porandu 12 he'i, Mba'épa ikatu rejapo oiméramo ijetu'u ndéve eñembo'e hag̃ua pórke nekane'õiterei térã ejepy'apyeterei? Gio. Hay que orar antes de tener mucho sueño. Excelente, muy bien, Gio. Upeichaite. Hay que esperar a tener sueño, como dice Gio. Excelente. Eh, hermana Juanita. Bueno, che akomentaseterei péa kuri porque cherehe oiko no ahechávo pe pe pantalla-pe hína pe persona oke no, cherehe oiko heta veces akue porque todo el día aha amba'apo ndakeporãi aju jey ógape aha jey amba'apo no, ha ka'arupytũ siempre añembo'eseterei Jehovápe ake mboyve ndahejarei la che Péa che la che nañenói'arã che objetivo, no? Añembo'e'ỹre Jehovápe. Péro ke pasa? Añembo'epa'ỹre apyta ake, pórke name'ẽvéima, no? Ha upéi he'iháicha ko párrafope che aheka ládo, akambia pe che horario. Por ejemplo, pyhareve che apu'ã unos diez minutos antes Ha añembo'e Jehovápe, ha upéi ahakuévo añepyrũ alee, pórke añekonsentra upépe ha añepy'amongeta pe aleévare ke sea un kapítulo pe Biblia, no? Pórke apu'ã freskíta ha aha, ha ikatu ajapo. Así ke iñimportanteterei upéva pórke okambia la situasión. Muy bien. Upeichaite, gracias mande, hermano. Bueno, entonces ñantende porã que iñimportante jaelehi umi hora. Ajépa, jajapo hag̃ua ko'ã pe ñembo'e. Jaseíta ág̃a párrafo 13, por favor. Eñeha'ãkena ani ejedistrae restudia mboyve, restudia jave. Ndaha'éi ningo ñañembo'e javénte la ñañemoag̃uíva Jehováre. Jastudia jave la Biblia ha jaha jave rreunionhápe ñañemoag̃uínte hína avei hese. Mba'épa, mba'e mba'épa ikatu rejapo eaprovecha porã hag̃ua pe tembia, pe tiémpo reipurúva taha'e restudiáta jave neaño térã reĩ jave rreunionhápe? Eñeporandumína, Mba'e mba'épa chedistrae jepi rreunión aja térã añeha'ã jave astudia? Erresivípa llamáda, mensáhe térã korréo elektróniko? Ko'ág̃a rupi hetaiterei persóna oreko selulár, távlet ha komputadóra umíva, pórke ideprovécho añete, péro oĩ expérto he'íva ijetu'uha ñañekonsentra jarekóramo ñande ñande ypýpe peteĩ selulár oĩ haguérente. Oĩ haguérente hína pérupi ikatúma ñandedistrae. Peteĩ profesór de sikolohía he'i voi, Ndaikatúi reñekonsentra upe rejapóvare hína, upéva rangue ótro ladoite oĩ la ne akã. Oñepyrũ mboyve umi aty guasu, oje'e jepi ñandéve ñamoĩ hag̃ua ñande selulár térã távlet omolesta'ỹ hag̃uáicha ótrope. Ndaikatuichénepa jajapo avei upéva jahasa jave tiémpo Jehovándi ñaneañoháme? Ikatu ñamoĩ ñande selulár térã távlet ñamolesta'ỹ hag̃uáicha ñandéve. Porandu párrafo 13 peguarã he'i, Mba'éichapa umi selulár, távlet térã komputadóra umíva ikatu ñanemolesta jahasa jave tiémpo Jehovándi? Eh, sí, acá, hermano Francisco. A veces, a propósito, ella nde reñepyrũta estudia ha neremoĩramo nde celular en silencio o emboguete voi, ha'ete voi a propósito alguno montón de mensaje ha upe mensaje iñimportante katuete. Ha a veces, pero péango ndikatúi ambohasa ha upépe jepe ejedistraéma. Nde nepensáiramo hese katu eseguínte ejedistrae porque epensá otro ladoite la ne akã ha nde estudio ápe. Ha upévare ohechakuaa ko párrafo ohechauka ñandéve mba'e mba'épa ikatu jajapo. Muy bien, upeichaite. Gracias, Francisco. Hermana Laura. Umi dispositivo electrónico ideprovécho añete, péro oĩ experto he'íva ijetu'uha ñanekonsentra jarekóramo ñande ypýpe peteĩ celular oĩ haguérente hína pérupi ikatúma ñandedistrae. Muy bien. Exactamente. Iporãiterei, Laura. Entonces, mba'e ejemplo-pa ikatu ñande jasegi? Hermana Natalín. Igual se te escucha. Ñande celular térã tablet omolesta'ỹ hag̃uáicha ótrope, no? Ha ikatu jajapo upéva lo mismo cuando vamos a estudiar, no? Ñamoĩ ñande celular térã tablet ñamolesta'ỹ hag̃uáicha ñandéve. Ahí está. Muy bien. Upéicha. Porque una hora, jepa, una hora, hora y media. Katu sapy'ánte ñande jadedika pe tiempo Jehovápe. Ajépa. Porque ha'e peteĩ tiempo Jehovápe g̃uarã, ñaime hag̃ua hendive. Así que es importante, ajépa. Ha ikatu voi jaavisa, ajépa. Por ejemplo, ore como anciano, roavisa, bueno, tal horario tenemos el estudio de familia, el estudio personal. Entonces, es una hora, hora y media, porque a veces nosotros recibimos llamadas o mensajes importantes. Entonces, quizás uno está como más pendiente, pero importante, ñamoĩ en primer lugar, ajépa ko mba'e. Jasegi ko'ág̃a párrafo 14, por favor. Ejerure Jehovápe tanepytyvõ eñekonsentra hag̃ua. Epilláramo ótro ladoite oĩha la ne akã, taha'e restudia jave neañoháme térã reĩ jave rreunionhápe, ikatu ejerure Jehovápe tanepytyvõ. Oiméramo ejepy'apy ijetu'útante voi emboyke hag̃ua umi mba'e ndepy'apýva, reñekonsentra hag̃ua ha oje'évare rreunionhápe térã la releévare hína restudia aja. Péro iñimportanteterei ningo rejapo péicha. Ikatu voi eñembo'e Jehovápe ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ndéve pe py'aguapy oúva chugui. Péva oñangarekóta ne korasõre ha umíva umi mba'e repensávare. Jaleemína por favor Filipenses capítulo 4, versículos 6 a 7. Mávapa oleese? Mayra, ¿no? Kiara, perdón. Más difícil sin los cartelitos. Ani pejepy'apyeterei mba'evére, síno oimeraẽ situasiónpe pejerure Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua, peñembo'e ha pejerure asývo chupe, ha peagradese avei chupe. Ha Ñandejára py'aguapy tuichavéva entéro mba'eve yvyporakuéra ikatúvagui oentende, oñangarekóta pene korasõre ha umi mba'e pepensávare Cristo Jesús rupive. Muy bien. Iporãiterei la nde lectura. Porandu 14, he'i, Según Filipenses 4, 6 ha 7, mba'éichapa Jehová ikatu ñanepytyvõ ñañekonsentra hag̃ua? Hermana Mirta. Ha he'iháicha péicha japillárõ hína nañañedekonsentraha, jajerurea ñañembo'éva Jehovápe ikatu hag̃uáicha ñandeajuda ñañekonsentra hag̃ua, ha'e ñandeajudáta katuete. Muy bien. Oikópa nderehe sapy'ánte decís, bueno, nañeñandu porãi, tengo la cabeza en otro lado, no voy a estudiar hoy. Ha'épa péva la solución? Sapy'ánte ikatu oiko ñanderehe, ajépa? Porque entéro jaguereko problema, entéro jaguereko situación ijetu'úva. Pero, serápa ha'e la solución ñamboyke ñande estudio? Mba'épa jajapova'erã, hermana Micaela? Ikatu jajapo he'iháicha Filipenses, no? Eh, oimera'e situación-pe pejerure Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua, peñembo'e ha pejerure asývo chupe. Así que si estamos así, hasta inclusive eso le podemos pedir a Jehová que nos ayude, ¿no? A concentrarnos, a pensar en Él, a, a, a estar sin distracciones, ¿no? Para poder, porque en realidad es como decías recién, ¿no? Es un tiempo para Jehová. Y en realidad una hora no es nada, ¿no? Porque los beneficios son muchos que uno obtiene al estudiar, al meditar y al orarle. Así que eso es lo que podemos hacer, como dice Filipenses. Exactamente. No decimos que va a ser fácil, ndaja'éi ifáciltaha, pero ñanemandu'a que Jehovápe g̃uarã ndaipóri imposible. Ajépa. Así que iñimportante jaguereko en cuenta ko'ã mba'e. Jahasáta ko'ág̃a pe siguiente subtema, Nañambyasymo'ãi ñamboyke haguére tiempo Jehovápe g̃uarã. Jalemína 15 ha 16 oñondive, por favor. Emboykéramo tiémpo eñe'ẽ hag̃ua Jehovándi, ehendu hag̃ua chupe ha repensa hag̃ua hese, nerembyasymo'ãi ni michĩmi. Mba'érepa? Primeroite voi pórke upéva nepytyvõta redesidi porãve hag̃ua. La Biblia he'i pe oiko meméva umi iñarandúvandi iñarandúta avei. Upévare rehasáramo tiémpo Jehovándi katuete nearandúta, pórke ha'e la iñaranduvéva ko univérsope. Péicha repilla porãvéta mba'épa rejapo va'erã rembovy'a hag̃ua chupe ha mba'épa nderejapói va'erã ani hag̃ua ha'e oñeñandu vai. Segundo, ndevalevéta rembo'e hag̃ua, reporombo'e hag̃ua. Jastudia jave la Biblia peteĩ persónandi ñaipytyvõseterei chupe oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Péro upearã nde voi, ñande voi ñañemongeta py'ỹi va'erã ñande Túa Jehovándi, péicha jahayhuvéta chupe. Ha jahayhúramo Jehovápe jaikuaáta mba'éichapa ñaipytyvõta ñane estudiántepe ohayhu hag̃ua avei Jehovápe. Jesús peichaite ojapo va'ekue, ha'e oñe'ẽrõ guare Itúare ojekuaa porã va'ekue hese ohayhuetereiha chupe, ha upéva oipytyvõ va'ekue idisipulokuérape ohayhu hag̃ua ohayhu hag̃ua avei Jehovápe. Muy bien. Peporandu 15-pe g̃uarã. Solamente 15 he'i. Mba'érepa nerembyasymo'ãi rehasa haguére tiémpo Jehovándi? Eh, Nancy y Santi. Si, ohechaukaháicha Proverbio 13, 20-pe he'i ke umi oikóva iñarandúvandi iñarandúta avei, he'i entonce jahasáramo tiempo Jehová ndive katuete ñanearandúta porque ha'e ha'e hína pe iñaranduvéva ko universo-pe. Entonce upéva ñaneipytyvõta ikatu hag̃uáicha eh, jadesidi porã. Muy bien, Nancy. Iporãiterei la ne comentario. Gracias, mande. Sigue iñimportante ko mba'e. Jahasami pe otro porandu, párrafo 16 pegua. Mba'érepa jahasáramo tiempo Jehovándi ñandevalevéta ñaporombo'e hag̃ua? Eh, sí, Francisco. Jahasáramo heta tiempo peteĩ persona iñarandúvandi, katuete ñasẽta beneficiado porque ñaaprendéta heta mba'e iporãva. Ha péicha avei Jehovándi. Ko'ág̃a ñande jahasáramo heta tiempo hendive, ñañemoag̃uivéramo hese, katuete ñaaprendéta heta mba'e chugui ha ñambo'ekuévo facilvéta ñandéve. Así que péva ohechauka ñandéve que péva ha'e peteĩ forma ñambo'e porãve hag̃ua. Ajépa upéicha. Qué mejor maestro, ¿no? De tenerlo a Jehová al lado. Iporãiterei. Sí, Débora. Ahí está, muy bien. Pasa que sin, ahora me acordaba que si no tienen el micrófono, los de Zoom no los escuchan. Por las dudas para ir cubriéndonos. Así los de Zoom no se pierden también el comentario. El 17, ya leí, por favor. Tercero, rejeroviavéta Jehováre. Ijetu'u jave ñanendive jajerure jepi Jehovápe tañandegiami, tañanepytyvõ ha tañanekonsola. Ha káda ke jahecha ha'e orrespondeha ñandéve ñane ñembo'e jajeroviave hese. Pe estúdio personál ikatu avei ñanepytyvõ jajeroviave hag̃ua. La Biblia he'i voi jajerovia Ñahendu rire pe mensáhe, upéicharõ jepe, jaikuaa haguérente heta mba'e nde'iséi jajerovia mbaretémaha. Mba'épa upéicharõ jajapo va'erã? Muy bien. Mba'éichapa ñanembo'éramo, perdón, mba'éichapa ñañembo'éramo ha jastudiáramo ñanepytyvõta jajeroviave hag̃ua? A ver. Sí, hermana Mirta. Ha he'iháicha ko'ápe jareko pe estudio personal ñanepytyvõitereíta ha ñañe este jajeroviave hag̃ua Jehováre, jalee la Biblia ha este jajepy'amongeta hese. Muy bien. Muy bien. Iporãiterei. Peichaite Mirta hína. Hermana Natalín. Ha katuete ñanemombarete ñande jerovia, no? Porque, por ejemplo, he'iháicha Primera de Juan 5:15, ñande jaikuaa porã que la, la, la que lo que le pidamos a Jehová ha'e katuete ome'ẽtaha ñandéve, así que ko mba'e ñanemombarete katuete. Muy bien, upeichaite. Jahasamína ko'ág̃a párrafo 18, por favor. Jastudia rire ñañepy'amongeta va'erã umi mba'e ñaaprendévare. Upéva ojapo kuri pe oskrivi va'ekue pe Salmo 77. Ha'éngo oñeñandu vaieterei kuri pórke opensa Jehová ndoguerohoryveimaha chupe ni umi ótro israelítape. Ha'e oñeñandu vaieterei upévare ha ndaikatuvéi ni oke. Mba'épa ojapo upémarõ? Ha'e he'i, Ha'e he'i Jehovápe, Añepy'amongetáta ne rembiapokuére ha siémpre apensáta umi mba'e rejapóvare. Ko salmísta oikuaa porãiterei kuri umi mba'e Jehová ojapo va'ekue ipuévlore ipuévlo rehehápe ymave. Upéicharõ jepe, ha'e he'i, Ñandejára ningo nopenavéi ñanderehe. Hesarái mba'e piko ñandehegui, ipochyeterei mba'e piko ajeve Nombyasýi la oikóva ñanderehe? Ko kuimba'e oñepy'amongeta avei umi mba'e porãita Jehová ojapo va'ekuére yma ha mba'éichapa oiporiahuvereko ipuévlope. Opensa rire entéro ko'ã mba'ére, mba'épa ohechakuaa ra'e ha'e? Pe salmísta ohechakuaa Jehová núnka ndohejamo'ãiha ipuévlope. Ha upeichaite avei ikatu jajapo ñande. Tuicha imbaretevéta ñande jerovia ñañepy'amongetáramo umi mba'e Jehová ojapóma va'ekuére ipuévlo rehehápe ha umi mba'e ojapóma va'ekuére avei ñande rehehápe. Muy bien. 18 he'i, Emombe'umína mba'érepa iñimportánte jajepy'amongeta. Mba'ére iñimportánte. Eh, hermano Francisco. Ñañepy'amongetáramo, eh, upéva ikatúta ñanepytyvõ jahecha hag̃ua mba'éichapa oĩ hína ñande jerovia, no? Ko ehémplo ohechauka ke pe salmista he'i ke ohasa asýramo jepe primerorã oreko unas kuánta pregúnta, he'i mba'éiko jaiko asy, mba'éiko péa, mba'éiko amóa. Péro oñeme'ẽvo enkuénta pe opakuetévo pe párrafope he'i ke tuichaiterei imbareteve kuri ijerovia ohechakuaágui mba'éichapa Jehová oipytyvõ ipuévlope yma ave ha katuete chupe avei, ha ñande avei ikatu jajapo lo mísmo. Upeichaite, iporãite. O sea que alcanza con solo saber o solo conocer, hupytýpa pe conocimiento añónte? Nosotros podemos saber muchas cosas, heta mba'e jaikuaa, pero mba'épa jajapo va'erã avei? Eh, hermana Micaela. He'iháicha el salmista, no? Ajepy'amongetáta ne rembiapokuére ha siémpre apensáta umi mba'e rejapóvare. Así que la, la meditar nos va a ayudar a pensar como Jehová piensa, ¿no? Y actuar y decidir como Él. Así que muchas cosas podemos aprender. Muy bien. Así que, sí, hermana Cristina. Además, es muy importante que pensemos cómo Jehová actúa con nosotros. Es nuestro amigo, nuestro ayudante. Entonces, no alcanza solo con saber lo que hizo, también tenemos que sentir lo que Él hizo con nosotros. Entonces, nuestra fe va a aumentar y vamos a, estar eh, fuertes ante las pruebas. Excelente. Upeichaite. Ha upearã tekotevẽ jahehaguéicha jajepy'amongeta. Muy bien, muy, muy lindos comentarios. Gracias a todos, hermanos. El 19, por favor, Francisco. Cuarto, jahayhuvéta Jehovápe. Péva la iñimportantevéva hína, pórke pe mborayhu la tuichave ñanepytyvõtava ñaneñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe, ñambovy'a hag̃ua chupe ijetu'úramo jepe ha ñaaguanta hag̃ua oimeraẽ mba'e. Pe amistad jarekóva Jehovándi iporãiterei, ndaipóri voi mba'eve iporãvéva upévagui. Pe porandu he'i, Mba'épepa avei ñanepytyvõta jahasáramo tiémpo Jehovándi? Ermána Magdalena. Por ejemplo, jahayhuvéta Jehovápe, péva la iñimportantevéva, pórke he'i pe mborayhu la tuichavéva, ñanepytyvõtava ñaneñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe, ñambovy'a hag̃ua chupe, ijetu'úramo jepe la ñaaguanta hag̃ua oiméra'e mba'e jahasáva, no. Upeichaite, iporãiterei Magdalena. Así que, ko mba'e ñane amistad Jehovándi imbaretéta katuete. Ko'ág̃a pe ñag̃uahẽ pe párrafo final-pe. Enterovévape g̃uarã ha'e hína ko, ajépa, káda uno. Párrafo 20, jaleemi. Nemandu'ákena remomba'eguasuha Jehovápe reñembo'e jave chupe, restudia jave iñe'ẽ ha reñepy'amongeta jave hese. Jesúicha avei, ehekákena peteĩ lugár itrankílova rehasa hag̃ua tiémpo Jehovándi. Aníkena eheja mba'eve ndedistrae. Ejerure Jehovápe tanepytyvõ eñekonsentra hag̃ua restudia jave térã reĩ jave rreunionhápe. Reaprovecha porãramo pe tiémpo eguerekóva ko'ág̃a, Jehová nevendesíta ha ikatúta reiko pára siémpre pe múndo pyahúpe. Iporãiterei Francisco la nde lectura. Gracias mande, la verdad que ro disfruta pe lectura. Pe porandu 20, ja'e ha'e cada uno personal pe g̃uarã porque he'i péicha. Mba'épa rejapose ko'ág̃a guive ne tiempove hag̃ua Jehovápe g̃uarã? Después de estudiar todo esto, una, un porandu personal, ajépa. Hermano Gabriel. Importante ñanekonsentra hag̃ua ñastudia hag̃ua iñe'ẽ. Upévare ikatu jajepy'amongeta. Este, pero ñaikotevẽ jaheka peteĩ lugar itrankílova jajapo upéva, porque si no vamos a divagar. Muy bien. Upeichaite. Hermana Hilda. Ha ndajahejaiva'erã mba'eve ñande distrae. Ha he'iháicha hermano Gabriel jahekava'erã peteĩ lugar itrankílova ha upéicharõ Jehová ñanerendúta katuete. Muy bien, excelente. Iporãiterei Hilda. Hermana Cristina. Chéve chegustaiterei la frase ohasa tiempo Jehovándi. Upéva che avalorave pe estudio la Biblia. Bien, ajépa upéicha. Hermana Luisita. Ko'ápe che chegusta ko reaprovecha porãpa pe tiémpo rerekóva ko'ág̃a, Jehová nevendesíta ha ikatúta reiko pára siémpre pe múndo pyahúpe. Ko'ã che chegusta. Excelente, qué lindo, iporãiterei. Gracias, mande comparti haguére. Gladys. Ha che chegusta ejerure Jehovápe tenepytyvõ eñekonsentra hag̃ua estúdio jave térã reĩ jave rreunionhápe, upe avei iñimportanteiterei, chéve g̃uarã iñimportanteiterei avei. Muy bien, Gladys. Muchas gracias. Iporãiterei la ne comentario, Gladys. Ha enterovéva che hermanokuéra. Ajépa, peteĩ reunión ikatu jachupe pyahu, porque es presencial, pero también tenemos a nuestros hermanos de Zoom, así que ikatu enterovéva ya disfruta. Gracias a Ariel, pe trabajo iporãitereíva, y a los microfonistas también, Gaby y Javi, iporãiterei pende trabajo che hermanokuéra. Pero nos queda tres preguntitas más de repaso. Mba'éichapa rerespondéta? Mba'épa Jesús ojapo va'ekue ikatu hag̃uáicha oreko tiémpo Jehovápe g̃uarã? Hermana Magdalena. Jaikuaa que Jesús ohohápe la gente ojatypa ikatu hag̃uáicha oñe'ẽ hendive, ojerure chupe kósa, por ejemplo, milagro. Pero Jesús he'i que ndorekói tiempo. Ha ha'e he'i que oho temprano pyhareve opu'ã oho hag̃ua oñembo'e Jehovápe, o si no pyhare oho pyhare tardecita ha oñembo'e avei Jehovápe. Ikatu hag̃uáicha ojyvamongeta ha oime Jehovándi ome'ẽ chupe tiempo. Muy bien, Magdalena. Upeichaite. Segundo porandu, mba'éichapa ikatu jaaprovecha porã pe tiempo jarekóva? Mba'éicha ikatu jajapo upéva? Hermano eh, Javier. Sí, ha oñe'ẽñandékuri pe eh, vy'arãre, no? Jajiverti jave, que sapy'ánte novaléi jahasa la raya. Jajiverti sapy'apy'a ha upéicha ikatúta ñanetiempove. Ha, por ejemplo, eh, jaelehi jave pe eh, iporãvéva. Entonces, ñamotenonderõ Jehovápe ikatúta siempre eh, jaipuru porã ñane tiempo. Muy bien, iporãiterei. Ipahápe, mba'épepa ñanepytyvõta jahasáramo tiempo Jehovándi? Eh, Kiara. Primeroite voi pórke upéva nepytyvõta redesidi porãve hag̃ua. Segundo, ndevalevéta reporombo'e hag̃ua. Tercero, rejeroviavéta Jehováre. Ha cuarto, la mas importante, jahayhuvéta Jehovápe. Muy bien, hesakuaitépe. Excelente, iporãiterei. Así que péicha ñamohu'ã ñande aty che hermanokuéra ha japurahéi, ñamohu'ã hag̃ua japurahéita pe purahéi 28. Kyre'ỹme pe purahéi 28 hérava Jaiko Jehová amígoramo. Ipyenda Salmo 15, upe rire hermano Gabriel Pisatelli, no, ha'e ojapo la presidencia. Ikatu Javier, rejapo ñandéve pe oración mohu'ãva? Bueno. Eh, pe purahéi héra Jaiko Jehová amígoramo. Ñahendu. Jehová ore Ru, oime agradecido ore Apohare porque rovy'aiterei Jehová roñembyatývo ha aretéma guie roha'arõ Jehová rojyjey nde rógape, péicha rupi eh, romomba'eguasu nde réra, roikuaáke roikotevẽtereiha avei eh, ko'ãichagua aty ikatúva orepytyvõ ára ha ára, porque pe día hi'ag̃uimbaitéma Jehová. Roikuaáke heta vece ijetu'u, pero rovy'aite avei umi hermano ndaikatúiva ou este día, de alguna manera oñebeneficia avei pe atýgui Zoom rupive avei. Eipytyvõmína chupekuéra hesãi pya'e jey hag̃ua ha oĩ hag̃ua avei orendive. Roagradecete katu haguére rojapo pe esfuerzo ha eh, katu hag̃uáicha roime ko'ápe nde rógape jey Jehová. Ehejareíkena Jehová siémpre ore rembiapo vaikue ha orepytyvõ nde espíritu sánto rupive roñepy'amongeta hag̃ua umi mba'e ikatúvare rohendu pe konferénsia ha pe rrevísta Ñemañaha rupive avei Jehová. Roheja mba'e, roheja entéro mba'e nde pópe Jehová, ne vendisión umi ára oútava avei Jehová, ro, eh, osẽ porãite hag̃ua oréve opa mba'e roguere ikatúva rojapo. Nde Ra'y Jesucristo rérape roñembo'e ndéve ha héra rupive noéve ndéve taupéicha Jehová. Muy bien. A lo lejos. A lo lejos, a lo ancho. Hermanos, eh, ahora vamos a hacer una, una foto acá en la plataforma, podemos hacer. Y sí, por favor, más o menos en 15 minutos van a arrancar los hermanos con la limpieza. Podemos 15 minutos charlar, eh, sacarnos fotos, porque a las 6 vienen lo de español. Así le dejamos el salón libre. Sí, pero ahora aprovechemos. Luisa. Hola. Ñande que ñasẽta avei la foto-pe. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Hola. Hola, hola, Geno. Hola, Hola, ¿cómo estás? Hola. A Santi. Santi. Llego ahí. No, por su manito, ndaraháiti chupe hína. Puede ser la otra semana. Nosotros estamos acá con la gripe. Oh. Santi. Y bueno, Sí. Chéko este día horas che La gripe a que ronda por todo el país. Sí, hay que cuidarse. ¿Qué vamos a hacer? Bueno, tenemos que quedamos nosotros nomás ya en el Zoom, porque ya apagaron. Pero ya se- llevo más de una semana ya, más de una semana que tengo. Ah, supuestamente una semana. ¿Te hiciste el hisopado? Ahí se están poniendo para salir en... hijo. Ah, que no escucho a nadie, papito. Dale, poneme el volumen. Dale. Sí, porque Miguel también hace una semana, pero después vino los catarros. Sí, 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 es así, es una gripe, dice. Mira qué linda que están las hermanas ahí en el salón. No, no le vemos nosotros porque no tenemos por computadora, entonces en el celular no muestra. A ustedes sí. Tenés que correr pe costado porque todo es ella, Jero. Podés ver a los hermanos, Jero. Mira. Ya es el por ahí, el celular y ente. Sí, ya oímos. A ver, Santi, no escucho nada de vos, hijo. Ya no, que ya captura y la pantalla, anda y cuál esa página. Y tocarle la parte de foto y listo. De ya jamás de otro lado. Ah, Sheila dijo, qué lindo que están todos. Ah. Le mando saludos para todos, dice Sheila. Ah, mira. Menos, menos mal la Jaira, es porque esa es la foto, la dice, ay, ay, ay. Bueno, nos vemos, hermanos. Dale, dale. Saludos a todos. Chao, chao. Chao, Nancy. Nos estamos viendo. Chao. Chao, hasta luego. Chao, chao.